Таштып аймааның культура туразында Таштыптағы пастағы паза ікінҷі школаның ӱгренҷілері аразында «Хыйға пыласчаң» марығ ирткен. Анда араласханнар алтынҷы класстағы олғаннар. Хыйғалар паза хыйғаҷахтар пастағы марығны иртірділер орындағы культура тоғынҷылары. Аның ӧӧн пӧгіні олғаннар пос тілін хайзын пілчеткенін сыныхтап паалирға паза оларны тӧреен тіліне ӱгренерге тартарға. Пастағы школаның командазы «Чылтызахтар» аталған. Ікінҷі школаның тізең «Оңмас чылтызахтар». Командаларға алты кӧрімде пос тілінең аймах сурығлар пирілгеннер. Ол санда хайдағ чылда Хакас Республиказы тӧстел парған. Пастағызына ирткен марығ олғаннар пос тіліне хайди хайчатханын іле кӧзіт пирді. Олғаннар пістің мында кӧп чоохтаспинчалар. Сӧбіреде идӧк хайди-да асхынах ол тузаланчалар. Аннаңар орыс «умники, умницы», я, орыс тілінең тізе, а мында «Хыйғалар паза хыйғаҷахтар», иң пастағызын иртір кӧргем. Алтынҷы класс. Кіміс аар сидік оларға. Чоохтаспинчалар ибде. «Сағыс пыласчаң» марығ пір тыныс тала ирте халған. Аның азах медінде оттар тістіг номерлер полғаннар. Махтанчаң тӧреен чиріме, ӧӧн пас чӧрчем іҷе-пабама, орынға піске ӱресті пирген, оларға піске ӱресті пирген. Марығ араласчыларын паалааннар Таштыптағы пастағы паза ікінҷі школаның хакас тілі ӱгретчілері паза аймахтағы библиотека тоғынҷызы. Хайзы даа команда сыйыхтығ орынға турыстығ полған. Ам піди кӧрібіскенде, пу заданиенең прай матап санап пардыбыс, матап сағыстарыбыс сағындырғабыс, матап санаабыс, матап кӧргебіс. Но, ниме, ікі ӧме тиңе пардар. Но халғанҷы заданиеде аннаң андар, аннаң андар. Ну, ниме, «Оңмас чылтызахтар» 17 балл алып алғаннар. Так, и «Чылтыстар» 15 балл. «Хыйғалар паза хыйғаҷахтар» марығда чиңіс тутхан Таштыптағы ікінҷі школаның командазы. Олар кӧп сабазы сурығларға хакас тілінең орта нандырыбысханнар. Олғаннарға мыннаң андар тілні чахсы ӱгренерге паза чоохтас пілерге чӧптер пирілген. Культура тоғынҷыларының андағ марығларға пасха даа школаларны тартар пӧгін пар.